Okay, now it's being recorded, so No pressure. no pressure. It will be, on YouTube. Yeah. Everybody can see it and Nayo. hear it. Oh yes, Malu. Oh my God! And I came not really prepared because I thought this would be only in Thai, so I was going to experience only, sit back and meditate and only experience. And now it's a lot very active participation. Right. And I'm really glad because I already learned a lot from the first video. เขาบอกว่าเขามารูบอกว่าไม่ได้เตรียมตัวที่จะตั้งคำถามมาแล้วก็อยู่ได้โอกาสก็เหมือนมีแรงกดดัน แต่ว่าจากวิดีโอที่ได้ฟังไปเนี่ยเขาเข้าใจเยอะขึ้นแล้วค่ะ Started one question. I heard that there's some Thai monks who can take away the concerns or sufferings from people when they see you and you say, okay, this is what I suffer or suffer from, and they can take it out. But is it the same way as in the video? Okay, so then I already know my answer. เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าพระบางรูปหรือพระบางท่านเนี่ยสามารถเอาความทุกข์ออกจากโยมออกจากใจโยมได้เหมือนกับในวิดีโอหรือเปล่าเจ้าค่ะอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ไม่ทุกข์แล้วไม่ใช่เหรอ Are you still suffering right now? Right now, no. Right now, I'm okay. When I'm here, it's all, feel the flow and the reminders are amazing. So for me right now, I feel very good. ตอนนี้เขารู้สึกดีมากค่ะก็เพราะว่าเอาความทุกข์ออกให้แล้วไง So he took out all the suffering you have already too. Yeah, maybe it is because I am in the moment right now. When I start thinking about past or future, then I know I get troubled again. เขาคิดว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังอยู่กับปัจจุบันตอนนี้เขาเลยไม่ได้คิดถึงเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆจนเป็นความทุกข์ขึ้นมา Very good. But when I react still a lot to, for example, some people, not new people in general, because I try to detach. But for example, my parents, who have been there all my life, of course, for me it's very difficult to detach from their opinion of me, for example, or how they treat me, and it's a trigger which is very difficult for me to eradicate. เพราะว่าในชีวิตเขาเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าถ้าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นคนเก่าอย่างเช่นพ่อแม่หรือใครที่เป็นความผูกพันเนี่ยค่ะสามารถจะทำให้เขาเกิดจุดที่เป็นความทุกข์ขึ้นมาได้จากความคิดที่เขาคิดว่าเขามารู้เนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ค่ะเวลานอนหลับมีความทุกข์ไหมกับพ่อแม่ When you sleep you still suffering from the thought of your parents That's why I don't sleep probably I'm a very bad sleeper ก็สงสัยก็จะเป็นเพราะทำไมเขาถึงเป็นคนนอนหลับยากมากเนี่ยเขาไม่ค่อยนอนได้ปกติAnd it's not all because of my parents, of course, when I don't sleep or but other people too. Yeah, and it's not always very conscious suffering or worrying about things. But I think it became a part of my cell memories. Mm-hmm. So it's I get startled very easily. I don't know if you know the term EMDR. I don't know how you call it. EMDR. It's like a trauma when you want to eradicate the traumas you suffered from traumas. For example, when you were in a war or something. Yeah. But what happened to your trauma? Well, I think it's maybe too personal to say right now, but let's say there were many different traumas, and some traumas were for a long time. So on a daily basis for like 15-20 years. มาบอกว่าไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ค่ะอาจจะเป็นว่าเขาคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเนี่ยมันไปสั่งสมอยู่ในเซลล์จากเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตระดับทรามาขึ้นมาเนี่ยค่ะแล้วก็มันเป็นประสบการณ์ที่ยาวนานเหมือนเป็น20 กว่าปีมาเนี่ยค่ะก็เลยยังรู้สึกว่าเวลาที่เขา
ไม่รู้สึกตัวเนี่ยมันก็เป็นความทุกข์สั่งสมอยู่ในตัวเขาค่ะอย่าให้มาสั่งสมในใจก็ใช้ได้ He said if it's only in the cell but not in the heart it's fine But I think for me it's very difficult to how do you say feel if it's from the heart or from the but the heart is also built of cells of course yeah. แต่เขาบอกว่าของเขาเนี่ยมันยังยากอยู่ว่าที่เขารู้สึกเนี่ยมันอยู่ในเซลล์หรือว่ามันอยู่ในใจเขาค่ะปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแต่อย่าไปทุกข์กับมัน He said let it be in the cell in the heart whatever but then you don't suffering from it just let it be there but then you don't grab it Okay I know it's easier said than done because I've seen it in the video and I was really touched by her story because I relate to it a lot but I think it's very difficult to practice yeah เขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันยังยากพูดได้แต่ทำแล้วก็ยากแล้วก็วิดีโอที่เขาเห็นเนี่ยค่ะผู้หญิงในวิดีโอก็คือประทับใจเขาเพราะว่าเรื่องราวมันคล้ายๆกันนี่ค่ะก็ไม่เห็นจะยากอะไรก็ไปยุ่งกับวุ่นวายกับสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราที่อยู่ในใจก็ไม่เห็นจะยากอะไร He says it's not difficult No I did the practice of the meditation for I think about 10 years now on a daily basis 1 hour a day but it's very difficult to practice in real life because you of course when you do a course for 10 or 15 days it's easier because it's not easy but it's easier because you don't have the interaction with the people but when I go back to the brutal wide world let's say there's always people who trigger me and I know it's because of me because when I feel centered and calm I see love everywhere but sometimes when there's this you know it's getting better but maybe I shouldn't expect miracles maybe is that the เขาบอกว่าเวลาที่เขาปฏิบัติธรรมมาสักพักด้วยแล้วนะคะเพราะถ้าเกิดว่าไปเข้าคอร์สหรืออยู่ในคอร์สเนี่ยค่ะก็จะง่ายเพราะว่ามันก็ว่าจะอยู่กับตัวเองได้แล้วก็เห็นความรักความเมตตารอบตัวแต่เวลาที่ออกมาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะก็จะเห็นสิ่งที่มากระทบแล้วก็ทำให้จุดความทุกข์ขึ้นมาอีกในชีวิตประจำวันเขาเลยรู้สึกว่ามันยังยากอยู่เขาเข้าใจผิด You understand it wrong เพราะเขาอยากจะให้ไม่ทุกข์มาเลยไม่สามารถพ้นทุกข์ได้สักที Because you don't want to have the suffering. You don't want, and then that's why you still like see that trigger everywhere along your, because you don't want to have it. So when it happened, the trigger, then you react to it, I think. Okay, thank you. Yeah, I think ไม่เข้าใจง่ายจัง Now you get it, he said. เข้าใจยังไงในอธิบายกลับเลยที Can you say it back how you understood it now? ก็ไม่เข้าใจง่าย How I understood it is I don't want the suffering and I don't want it too much. So if I can accept the suffering, it will probably leave easier. And when it comes back, it goes also. At least that's also what I learned from the video. เขาเข้าใจแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่อยากได้ความทุกข์แต่เวลาความทุกข์เกิดเนี่ยเขาก็เข้าไปต่อต้านมันเนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าเขายอมรับมันให้มันเข้ามาแล้วมันก็ไปโอ้เซอร์ไพรส์really surprise Thank you so much Thank you มีความรู้ความเข้าใจที่เร็วมากนะเนี่ย You are fast understanding fast learner ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยากให้เยอะๆ You want you to talk more Oh to really? see more Me? พูดเยอะๆเลย Yeah a lot No, more I understand and I already Anything else you can ask หาคนที่เข้าใจเร็วๆได้ยาก He said it's so hard to find someone to understand it very fast จะได้มีประโยชน์เติม But I think my meditation is also based on Buddhism. So I try to learn a lot already for a long time. But I mean, here knowing is different than in daily life to practice. เขาฝึกมานานแล้วค่ะก็มันเป็นพื้นฐานของ
พุทธศาสนาในการปฏิบัติธรรมแล้วก็บางทีเข้าใจตรงนี้แต่มันยังไม่เป็นธรรมชาติของเขาจริงๆเพราะว่าเราเข้าใจมันไปอยู่ที่เดียวกันความเข้าใจมันอยู่ที่เที่ยวชี้ว่าความเข้าใจอ่ะชี้ที่สมองมันถูกแล้วเพราะว่าความเข้าใจมันใช้ระบบการคิดผ่านความจำผ่านระบบปัญสมอง You said this correctly that you pointed when you said you understand it's here but แต่ความรู้ทุกอย่างเนี่ยไม่เข้าไปยึดถืออะไรมันรู้ออกมาจากใจมันอยู่คนละที่กัน but the knowing the knowledge that you know by wisdom is from here so you understand it correctly but it's not the same place exactly yeah. Okay, there's another question coming right now. Because, for example, to trust people, for me, is becoming more and more difficult. Well, I think when I practice Buddhism, when I want to live according to the Buddhism rules, let's say, I want to trust more and more people. But every time it seems that when I trust someone, I get mistrusted, or how do you say it? something bad happens Something bad happens, and I think, my God, even my closest friends sometimes, but I don't know why this happens. Of course, there's always a reason, but why does this happen? I think. มารุบอกถามว่าเขาก็มีปัญหาเรื่องความศรัทธาความเชื่อในตัวผู้คนรอบตัวอย่างเช่นบางครั้งถ้ามีความเชื่อเหมือนเชื่อเพื่อนหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาหลังจากที่เขาให้ความเชื่อไปอย่างหมดใจแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่มันเป็นปัญหาทำให้เขาสูญเสียความศรัทธาหรือความเชื่อนี้ไปเขาก็อยากรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงแม้แต่ความเชื่อความศรัทธาก็ไม่เที่ยง because belief or trust in someone is also not permanent. Yeah. So I hold on to. ไม่อาจจะยึดถือสิ่งใดไว้ให้มันเที่ยงมันคงที่ได้ Yeah. Okay. Now I totally understand my friendships from the last few years. เรายอมรับความไม่จริงว่าทุกสรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยงไม่อาจจะยึดถือให้มันมั่นคงที่ได้แล้วก็เราก็จะไม่ทุกข์กับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไป I grab too tight. You understand? I don't have to translate. Because it's like with the เข้า sand. ใจเลยเหรอ Even now, even you speak Thai, you understood. It's good. But I guess it's more or less like the sand. You know, you carry the sand like this, not like this, because then it's. Go through your hand. Yeah. เขาเปรียบเทียบเหมือนกับพยายามที่จะกำทรายในมือก็กำไม่ได้ก็จะร่วงผ่านมือไป Very good Very good Surprise เอาอีก More. There's more people who want to ask questions. ยกให้หมดเลยคืนนี้ He said the whole night for you. You can ask more. Anything else? But there's more people who want to ask. I think there's more people who want to ask a มี question. คนเยอะเขาอยากจะให้โอกาสคนอื่นด้วย คนอื่นก็ได้ประโยชน์จากคำถามคำตอบของ But เรา everyone can also benefit from your question. No pressure again. Okay. เรารู้สึกกดดัน Can I think about it? ขอคิดดูก่อนนะคะ ถามออกมาจากใจ If you ask from your heart, it's okay. Yeah, because normally when I Just forget us. ไม่ Forget ต้อง us. เกรงใจถามมาได้เต็มที่ไม่ต้องเกรงใจ my mind works like a sponge, and then it's a blur, and then when it sinks, I get the questions so maybe tomorrow I have better questions. I don't know. เขาบอกว่าในหัวเขาค่ะเหมือนเป็นฟองน้ำแต่ว่าเขาจะนั่งนิ่งๆแล้วก็คำถามมันจะค่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ย Maybe, but it's very practical. A very practical question, if it's possible. Yes. If there's no answer, that's also okay. For example, one of the reasons why I can't sleep is because I feel a lot of, I would say, noise. For example, my neighbor has an alarm clock in the morning at 6 o'clock, and it wakes me up because I don't even hear it, with the ear, really, but I feel the vibrations, and
And then, of course, I hear. And what is the question? How is it possible? I want to focus on my own feelings and don't get disturbed by all those, for a good night's sleep. That would be nice. เขามีคำถามง่ายๆค่ะเรื่องการนอนของเขาค่ะเวลาเขาจะนอนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขารู้สึกไปหมดอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นว่าถ้ามีเสียงนาฬิกาของเพื่อนดังบางทีไม่ได้ยินด้วยหูด้วยซ้ำแต่มันรู้สึกว่ามันเป็นการสั่นสะเทือนจนมันมาอยู่ในตัวเขาแล้วเขาก็มีปัญหากับเรื่องการนอนเพราะเขารู้สึกเยอะไปหมดอย่างเงี้ยค่ะต้องทำยังไงเกิดขึ้นเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับรู้มันทุกอย่างอย่างที่มันเป็นหลับไม่หลับไม่ต้องไปสนใจหลับตาไว้อย่าลืมตา He said you wanna sleep close your eye because you're gonna feel everything but don't open your eye and you can sleep you don't put your attention let it be But everything my eyes are closed at night. แล้วก็ความรู้ให้มันรู้ออกมาจากใจอย่างนั้นแหละอย่างที่รู้นั่นแหละแล้วก็ความรู้เนี่ยให้มันรู้อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องไม่ขาดสายไม่อย่าให้มันหายไปอันนี้เป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐมากเลยเพราะว่ามันมีแต่เป็นความรู้ที่รู้ออกมาจากใจโดยไม่ผ่านระบบสมองเลยมันทุกอย่างมันเข้ามาสู่ที่ใจแต่เราแค่สักแต่ว่ารับรู้ทุกอย่างที่ผ่านมาที่ใจให้ได้รับรู้ถ้าไม่ไปจับแล้วไม่ไปผัดใสถ้าไม่ไปจับแล้วไม่ไปผัดใสได้แต่รับรู้แล้วก็หลับตาไว้ไม่ต้องลืมมันก็หลับแล้วแต่ความรู้อย่าให้หลับแต่ตาหลับเลย The way he said that the way you already feel everything that happened around you is actually very excellent already. Yeah. ไอ้ความรู้เขาเนี่ยรู้มันจะรู้อย่างนั้นแหละเพราะว่าทุกอย่างมันเขารู้ออกมาจากใจเขาเรียนรู้ทุกอย่างแต่อย่าไปจับแล้วก็อย่าไปผัดใส่อย่าไปจับยึดไว้แล้วอย่าไปผัดใส่ Because the point is, you said you didn't hear it from your ears, but you hear it as knowing from the heart. So he emphasized that is good. But then when you know it, you have to let it know it like that continually until you know that you should not grab it as your problem. Okay. Then keep closing your eyes. So I shouldn't move yet. Just keep training. Yeah. เขาก็ยังไม่ต้องรู้มากกว่านี้เขาก็จะต้องทำต่อไปก็ทุกอย่างมันก็จะรู้มาที่ใจนั่นแหละก็อย่าไปจับยึดไว้แล้วก็อย่าไปผักใสก็แค่รู้สักแต่ว่ารู้ไว้ให้ความรู้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนให้รู้ออกมาจากใจแต่ตาถ้าเป็นกลางคืนอยากจะหลับก็ตาก็หลับไว้ไม่ต้องลืมก็มันก็ไม่เป็นไรก็เท่ากับหลับแล้วหลับตาแล้วช่วยหน่อยก็ได้นะเพราะพี่รู้ว่าเดี๋ยวจะหลงประเด็น I shouldn't grab. Yeah, you shouldn't grab it. But then because the question start with you cannot sleep, right? You cannot sleep, and because you know and feel everything. Even the noise you don't hear from the ears. But he said that is correct. The way you feel everything around you, but you have to let it be because it's gonna be always like that around you wherever you are. But then if you close your eye and just know and have no problem with everything that's happening, then it's fine. Yes, of course. When there's no problem, everything is fine. That's the problem. Well, of course I know that's not a problem, but for me, it's not natural yet to not see it as a problem. เขาบอกว่าสำหรับเขาอะคือการอธิบายเมื่อกี้คำถามแล้วก็คำตอบที่ได้อะมันก็เข้าใจแต่มันยังเป็นปัญหาอยู่คือคนทั้งหลายเข้าใจว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยอย่างมารูเนี่ยคือมารูนี่มันผ่านกระบวนการของการปฏิบัติจนเข้าไปมีความรู้ที่ใจรู้ออกมาจากใจโดยที่จิตมันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาหรือเรียกว่าสติมันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลามันเลยไม่หลับเลยความรู้เนี่ยมันเลยเหมือนแต่นอนไม่หลับแต่ความจริงอ่ะร่างกายมันหลับอยู่แต่ความรู้เนี่ยมันไม่หลับอันนี้ถูกต้องแล้วเพราะว่าพระริยเจ้าทั้งหลายผู้ที่พ้นทุกข์ก็คือต้องฝึกอย่างเนี้ยทั้งวันทั้งคืนคือความรู้เนี่ยไม่หลับเลยแต่ร่างกายตอนถึงเวลานอนก็หลับตาไว้มันก็หลับร่างกายหลับนะบางทีนอนโกรนเลยนอนโกรนคลอกนะแต่ความรู้เนี่ยที่รู้มาจากใจไม่หลับแต่ถ้าเขากังวลว่าเขาเนี่ยเหมือนนอนไม่หลับอย่างนี้นะเป็นความกังวลให้เขาเอาไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
มาตั้งวิดีโอถ่ายตัวเองไว้แล้วเขาจะรู้ว่าร่างกายเขาเนี่ยนอนหลับแต่ความรู้ภายในเขาเนี่ยไม่หลับเพราะว่าเขาเนี่ยภายในเขาเนี่ยมันมีสติตื่นอยู่มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเลย He said the way you actually knowing is correct. What you have practiced and done so far up until now is great. That's why your consciousness is actually awakened. But the way that you think you have problems sleeping, he thinks it's not a problem. And he said you should film yourself, video yourself, and then the knowing when you just like closing your eye, the consciousness awake and feel more and more and more. But actually the body is sleeping, but the consciousness is not sleeping. That's why you still think that you're sleeping or not, you're not so sure. So you should maybe just video yourself the whole night and see how you sleep. เพราะว่าข้างในเขาภายในก็มีความตื่นตัวตลอด He said inside you consciousness is already awake. So that's why you แล้วมัน feel รู้สึก more. ว่าแล้วมันรู้สึกว่ามันตื่นเหมือนตื่นออกมาจากข้างในแม้แต่เขานั่งอยู่เนี่ยก็นั่งอยู่ตั้งนานเนี่ยมันมีความตื่นออกมาจากข้างในมันวูวามันมีความตื่นออกมาจากข้างในจนที่มันออกมาจนถึงร่างกายเลย He see that actually your energy consciousness awaken. He can see that actually your energy is like this all the time. Yeah. And quiet. Yeah. And บางทีเขานั่งอยู่เนี่ยมัน energy เนี่ยเขาสามารถสัมผัสได้เลยทั้งตัวทั้งกายและใจเขาเลย You can feel what you feel like from outside with your body and your mind and your heart. You can feel it. You see that you can feel it. So that's why คือเขาภายในก็เหมือนแบบ alert อะ alert. You're alert. Your consciousness is already alert and awakened. So. But it's sometimes I think it's too alert. เขาบอกว่ามันเกินไปหรือเปล่า Even at night because ไม่มี sometimes เกิน it's ไป tiring. ล้นยิ่งดี He said more. You should be even more awake is better. My God, I think I'm going to. Oh, sorry, that's in the wrong. Okay, I'll look for a nice monastery. เราต้องไปหาที่ปฏิบัติไปหาวัดอยู่ อยู่ที่นี่เนี่ยวัดคือใจเนี่ย He said you want to look for some place to practice, but he said here, right here, in here is already your place to practice. And that's why I get the challenges around myself right now because I know it's for this, but sometimes it's not only physically tiring, but also here very tiring. Then I think when do I rest? Yeah, I want to have an all-inclusive holiday right now. I never wanted a whole all-inclusive holiday, but now I think sometimes, oh my God, I want to. Sorry, alweer. I want to lay down andเขารู้สึกว่าเหมือนมันตื่นเกินไปแล้วทำให้เขาเหนื่อยอยู่หรือเปล่าอย่างนั้นเจ้าค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าตอนนี้เขาอยากจะไปเที่ยวฮอลิเดย์แบบที่มันเป็นรวมแพ็กเกจไม่ต้องทำอะไรเลยทั้งอาหารการกินเที่ยวโปรแกรมอย่างเงี้ยเพราะว่าเขารู้สึกมันตื่นมากเกินไปจนมันเป็นความเกินไปหรือเปล่าหลวงตาก็ตื่นแบบนี้เนี่ย He said he even more awake more than you like you.That's the beginning. So he's even more awake. ถามตีโอสิตีโอที่แรกบอกว่านอนวันหนึ่งต้องนอนไม่น้อยกว่า8 ชั่วโมงพอมาอยู่กับหลวงตาบ่อยๆหลวงตาสอนแล้วพอเริ่มเข้าใจทำทำไมมันนอนน้อยลง Teo in the back ยังตื่นตลอดเลยไม่ง่วง Luangta also before and he said before he have to have 8 hours sleep but now after he met Luangta now he doesn't sleep as well as also he's like always Sorry? No, me too. 6 for me is a very good night. Then I'm really happy when I sleep 6 hours. But it's rare that I sleep 6 hours. อะไรนะจะได้หาคนที่เซมคุยกันรู้เรื่องได้เซมคุยกันรู้เรื่อง Same but different. But you don't look very tired. You feel tired? Yeah, a little bit because I had a long ride today from here to Den Haag and back again to pick something up. But I get a lot of energy from Luangta. So
we just discuss all day about Buddhism, and that gave me a lot of energy. So normally I sleep at least 9 hours a day. My God, a day even. I can sleep very well. So and now I wake up mostly 6 o'clock, and we went to bed I think about 12 last night. So I get a lot of energy from him and the people surrounding him. So. But for example, sorry, I don't know if it needs. ภาษาไทยรู้เรื่องแล้ว But for example, when I am at a meditation course where I normally go, at first I don't sleep for 2 or 3 nights, and then I sleep for 4 hours, and then in the end it's 2 hours, and I feel a lot of energy. I feel very awake and la la la. But then I meditate for 11, 16 hours a day probably. So for me that's in a special environment. But when I'm at home and the rest of the year, I only meditate 1 hour a day, sometimes 2 hours a day, but that's maximum. And then I don't sleep as well. So for me, it's not possible to meditate 11 hours a day. Well, maybe it's possible, but I mean, it's difficult to. มารู้บอกว่าเขาไปปฏิบัติธรรมบ่อยค่ะแล้วในช่วงที่ไปปฏิบัติธรรมเนี่ย 2-3 วันแรกเนี่ยบางทีจะไม่นอนเลยแต่ช่วงต่อมาก็จะนอนเป็นวันละ3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแต่ว่าแต่ละวันในคอร์สเนี่ยบางวันเนี่ยก็ปฏิบัติมากจนถึง16 ชั่วโมงต่อวันนี่ค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเรื่องการนอนมันยังเป็นประเด็นของเขาอยู่ โอ้เรื่องเล็ก The sleeping that you think is a problem it's just a small problem Okay. เรื่องเล็กนี่ห่างนี่ห่างไม่ห่างนี่ไม่นอนทั้งวันทั้งคืนนะทั้งวันทั้งคืนไม่นอนทั้งวันทั้งคืน12 วัน He said his conscious that this guy he didn't sleep for 12 days พลังล้น so พลัง awake ล้น He's so awake like you. You are Well, starting, but then so he's so yeah. So when he's that awake, he don't sleep for 12 days. ห่างมาไปเนี่ยพูดว่าไงไปไง That was when I was 20 years old. Now I'm a lot older than that. นี่มันเนี่ยไม่นอน12 วัน 12 คืนแต่แอบไปนอนบ้างนะวันนึง กลางวันนอนกลางวัน บอกว่าอะไรครับหลวงตา ตอนเนี้ยบอกเขาเนี่ยเราก็เป็นเหมือนกันนะก็ Yeah. So when I was practicing with Luangta back then, I felt the same thing. So I thought like that I needed 8 hours sleep, but then I didn't sleep for a few days, and then I was fine, and I felt alert more than ever. Yeah. So and I got more energy out of doing that actually. But just being around him, or also meditating yourself very actively. I mean. So I guess I was around him most of the time, but there were times when he wasn't around as well. So I was practicing in the temple, and he was monitoring like hundreds of people at the same time. So I wasn't like close to him all the time per se, but I wasn't doing meditation actively either. I was just trying to have that mindful state of mind all the time, kind of thing. Feel the flow. Yeah, you could say that. แปลบ้างเด้แปลไทยด้วย ก็ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเขาถามว่าตอนที่ทำตอนนั้นนี่คือหมายความว่าอยู่กับหลวงตาตลอดเลยใช่ไหมเหมือน energy มาจากหลวงตาด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าผมนั่งสมาธิทำสมาธิเองมากกว่าในตอนนั้นผมก็บอกเขาไปว่าทั้งสองอย่างนะคือหมายความว่าหลวงตาก็อยู่ตรงนั้นแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ด้วยตลอดเวลาหลวงตาก็ต้องดูคนอื่นดูอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้อยู่กับหลวงตาใกล้ๆตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ไม่ได้ทำสมาธิหรืออะไรด้วยก็แค่ต้องการจะมีสติอยู่แค่นั้นในช่วงนั้นครับเขาเข้าใจไหมครับว่ามีสติอยู่ He's asking, do you understand when I was saying just being mindful, try to be mindful all the ตื่น time. มีความตื่นรู้อยู่ในปัจจุบัน Being like active and alert in the present moment. I know that's my challenge. ว่าไงนะ บอกว่าเขาคิดว่ามันก็ยากอยู่นิดหน่อยครับ But it ไม่ doesn't ได้ keep ทำ me ได้ทุก from คนต้องมีหลวงตาคอยดูแลด้วยถ้าจะทำ He said
if you want to do that kind of practice where you don't sleep for a few days, then Luangta also needs to be present, because otherwise he needs to like be able to monitor you so that you don't go crazy, you know, like all these stupid things. When I do the meditation, I don't go crazy. But when for example, at my own house, when I don't sleep for 3 or 4 or 6 nights, sometimes I get a little bit crazy. But then it's more, you know, collapsing. But then trying to survive, because of course you have to do some things, but it has to come from very far, you know, the small toe, and then sometimes very difficult. But I'm still here. เพราะเวลาที่เขาทำสมาธิเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกเขาจะไม่ได้บ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเขานอนไม่หลับ 3-4 วันเนี่ยเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกันเหมือนรู้สึกอะไรประมาณนั้นครับเพราะเขาก็ต้องทำอย่างอื่นด้วยในชีวิตประจำวันเขาไม่เป็นไรเดี๋ยวมันร่างกายมันเพลียมากๆมันก็หลับเองhe said it's okay, don't worry about it. If your body gets tired, then it will just shut down by itself. Yeah. อย่ากังวลกับการนอนหลับ Don't worry about sleeping. Okay. เอาใจหรือสติที่ตื่นรู้อยู่ทุกปัจจุบันขณะเป็นสำคัญ I guess like focus on being alert and mindful, being energetic as your primary goal. That's the most important thing. ให้รับรู้ได้ทุกอย่างแต่อย่าเข้าไปติดไปยึดคืออย่าไปจับแล้วอย่าไปผักใส่แต่แค่รับรู้ได้ทุกอย่างทุกปัจจุบันขณะให้เป็นมีสติตื่นรู้อยู่ทุกปัจจุบันโดยที่ไม่เข้าไปจับยึดไว้แล้วก็ไม่ไปผักใส่ในสิ่งที่ไม่พอใจสิ่งใดชอบใจก็อย่าไปจับยึดไว้สิ่งใดไม่พอใจก็อย่าไปผักใส่ให้มีสติแค่ตื่นรู้อยู่ทุกปัจจุบัน Basically just know everything as it is in the present moment. Do not like try to push any feeling or grab any feeling, and that's it, and you'll be good. Okay, that would be my next question, but it's probably more or less answered now, because I was thinking about my non-existing law of life, let's say. I've been single now for 13 years, and I was thinking about, in the beginning, I was recovering from a very bad relationship. So I thought, okay, I should give myself some time to, reflect and recover more or less, and spend some time with me, on my own, and feeling better. But now I have the feeling that I am a little bit better, lot better, and I don't have the idea that I'm really looking for someone, to have. But I think, of course, now I'm thinking sometimes, I wish there was someone, I want to practice what I learned to be with someone again. Because now I think I learned more or less how to be me, but now I want to be me in a relationship. Sorry, that's a long question. I got you covered. เขาบอกว่าเนี่ยก็เขามีคำถามหนึ่งครับคือว่าเขาเล่าอย่างนี้ว่าเขาเคยมีแฟนอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็โสดมา13 ปีแล้วตอนนั้นเขาก็เหมือนตอนนั้นเขาก็เหมือนกับจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนั้นเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาก็พยายามมาปฏิบัติเพื่อที่จะให้มันดีขึ้นให้รู้สึกดีขึ้นปรับปรุงตัวเองแล้วก็ทำให้ความรู้สึกมันดีขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าเขาก็รู้สึกดีขึ้นมากๆเลยแต่ตอนนี้เขาก็เหมือนกับก็คิดอยู่ว่าอยากหาใครบางคนเหมือนกัน เขาบอกว่าเขาเรียนรู้มาเนี่ยการปฏิบัติธรรมหรืออะไรของเขาก็คือเขารู้สึกดีแล้วเขาก็ตอนนี้ก็เหมือนอยากจะหาใครสักคนหนึ่งไม่เข็ดเหรอHe said, wasn't that enough, your past relationship? Maybe it was. I also think about it a lot, like, okay, maybe that was, because it was only 1.5 years. มันแค่เขาบอกว่าความสัมพันธ์นั้นมันแค่1 ปีครึ่งเองครับ But it was very, very strong, and very intense. So maybe it was my strongest, and my,ต้องขอบคุณแฟนเก่าเขาเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์ที่เขามีปัญหามีความทุกข์ในใจกับแฟนเก่าเขาเนี่ย
เขาก็จะไม่มาเข้าใจในธรรมนี้ได้ต้องขอบคุณความทุกข์ You said you have to thank your ex for giving you that experience and lesson. So now you kind of pivot to a different, I guess, like angle in your life, so that you can practice meditation and understand the teaching and the life lesson. Okay. Yeah. แต่เมื่อไม่มีแล้วเนี่ยมันใจก็ไม่มีห่วงไม่มีกังวลก็ไม่มีความทุกข์อะไรไม่เข็ดอีกไปหามาอีกเดี๋ยวมันก็ต้องทุกข์อีกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็จะรู้เองว่ารู้รสชาติของความทุกข์มากขึ้นไปเรื่อยๆNow that you're single and by yourself, you're free. Like you're not bounded by a relationship or worries about another person. But it's okay. You can try. You can always try. Fine. And then, no, but I always think, oh my God, it's a good thing I'm alone because I can do by meditation. I have my rhythm, of course, every day. So I'm very thankful that it's possible to live like this. But I'm just curious. But it's not a question. It's just something I want to say. I'm just curious if I can practice what I learned in a relationship to stay with me, because normally in a relationship I'm always like, are you okay? Are you okay? Instead of, am I okay? I want to protect my own boundaries and feelings. เขาบอกว่า Sorry, were you going to add something? No, there was no question. I just wanted to say. Oh, yeah. No, it's not a question, but I just wanted to say I want to practice the protection of myself in a relationship. But I don't know if maybe that is a question. คือเขาแค่เป็นความสงสัยในทั่วไปเจ้าค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วก็อยู่ๆเนี่ยมีความสัมพันธ์หรือมีคู่ชีวิตขึ้นมาเนี่ยเขามีธรรมชาติที่จะดูแลคนอื่นแต่ว่าเขาก็จะลืมดูแลจิตใจแล้วก็การปฏิบัติของตัวเองไปอย่างเงี้ยนั้นก็เลยเป็นคำถามโดยทั่วๆไปว่าถ้ามีความสัมพันธ์มีความรักมีคู่อย่างเงี้ยค่ะจะต้องทำยังไงในการปฏิบัติก็จะไปมีดิHe said the best way don't have anyone along your side. Your practice is better. I was just, the answers they come as I'm speaking also, because I know everything is perfect at this moment. ขณะที่ถามอยู่คำตอบก็มาแล้วว่าเขาก็จริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆมันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปหาใครมาถามจบก็คำตอบมา Okay, thank you.มีสิ่งใดย่อมทุกข์กับสิ่งนั้น If you have something, you're suffering with it. ไม่มีสิ่งใดที่ห่วงใยกังวลความทุกข์ไม่มี If you don't have it, then the suffering is also not come attached to it. ไม่มีสิ่งใดต้องคอยห่วงคอยกังวลก็ freedom. Yeah, you get it. Yeah, freedom. I know. I grew up with parents who always told me to use my head, to use my mind, make sense and not, so for me it's like, instead of walking on my feet, right now I have to start walking on my hands, with my feet up. For me it feels like I have to change my life completely because everything was in the mind. เขาบอกว่าเขาโตขึ้นมากับพ่อแม่ที่สอนว่าต้องคิดนะต้องคิดนะแล้วก็ไม่ค่อยจะได้รู้สึกว่าจริงๆแล้วรู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นเวลาที่เดินกับเท้าเนี่ยเดี๋ยวนี้บางทีที่มันเปลี่ยนจิตตื่นนี่ค่ะก็เหมือนกับว่าเหมือนมันกำลังจะเปลี่ยนเอามือมาเดินแทนเท้าหรือเปล่าเนี่ยใช่ monkey mind probably monkey mind คือมันเปลี่ยนมาจากการที่ใช้ระบบความคิดมาเป็นใช้ระบบความรู้ออกมาจากใจเป็นความรู้สึกออกมาจากใจรู้ออกมาจากใจไม่ได้มีความเป็นอยู่โดยระบบของความคิดแต่ก็คิดอยู่ได้ในชีวิตประจำวันแต่อยู่ได้ด้วยความรู้ออกมาจากใจ He said what you are now feel like you're trying to swap walking from the feet to the hand is actually a good process because you used to be thinking here too much but now everything come out from here and you're still like feeling confused แล้วก็ความรู้ออกมาจากใจเนี่ยเป็นระบบใหม่ที่เป็นความรู้สึกออกมาจากใจรับรู้มาจากใจแล้วก็
ไม่ไปติดไปยึดคือไปจับยึดแล้วก็ไม่ไปจับยึดในสิ่งที่ถูกใจที่พอใจแล้วก็ไม่ไปผลักไสในสิ่งที่ไม่พอใจก็รับรู้ได้ทุกอย่างมีความตื่นรู้ในปัจจุบันอันนี้มันจะเป็นเครื่องอยู่ของใจแทนเครื่องอยู่ที่เอาสามีเอาภรรยาเอาลูกเอาการงานเอาสมบัติภัตฐานเป็นเครื่องอยู่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเครื่องอยู่ที่มันมีความมันไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงมันเป็นความสุขดิบสุขดิบคือเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์มันไม่ได้เป็นความสุขที่ยั่งยืนแต่ความสุขที่เกิดจากความรู้ออกมาจากใจรู้ออกมาจากใจที่ไม่ยึดอะไรอันเนี้ยเป็นความสุขที่ยั่งยืนตลอดกาล So he said the true happiness that's come from your heart is a new system that's happening because sometimes when you think that you are happy, it's not actually from the feeling that you know that you are actually happy. So the new system that's happening from here should be the new way of your life. It feels so much better also. เขารู้สึกดีขึ้นที่รู้สึกจากใจรู้ออกมาจากใจใช่เพราะว่าเขาก็รู้เองนะตอนนี้เขาก็ alert แล้วก็อะไรนะ freshy ใช่ไหมมันก็คือเขามีความตื่นรู้ในปัจจุบันที่ไม่ติดไม่ยึดอะไรไม่มีห่วงไม่มีกังวลเขาก็รู้แก่ใจว่ามันเป็นความสุขอย่างยิ่งกว่าความสุขที่เขาเคยมีความสุขกับครอบครัวความสุขกับคนนั้นคนนี้เดี๋ยวมันก็สุขดิบเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวสุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เศร้าหมองแต่ความสุขที่อยู่กับความรู้ได้เนี่ยคืออยู่กับรู้ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันขณะเนี่ยโดยที่ไม่ติดไม่ยึดอะไรอันนี้เป็นความสุขยั่งยืนและเป็นความสุขที่ถาวรเขาเนี่ยจะต้องอยู่กับสิ่งนี้เอาสิ่งนี้เป็นเครื่องอยู่เนี่ยความตื่นรู้สติตื่นรู้โดยที่ไม่จับไม่ไปยึดสิ่งใดตื่นรู้ได้แต่ตื่นรู้ได้ทุกอย่างเรียนรู้ได้ทุกอย่างแต่ไม่ไปติดไปยึดสิ่งใดสักอย่างเดียว